de los Baños, donde hoy se presentará Sonido la Conga, aquí en la calle de Puebla, con la calle de entre Matamoros y Durango. Miren, ahí está la feria. Hoy se está celebrando la feria anual de aquí del Peñón de los Baños. Ahí vemos Sonido la Conga, Sonido Ecos, y bueno, también estará presente Rumba Caliente, Sonido la Rumba de Omar. Ahí estaremos editando un poquito el audio porque aquí pasamos una planta y bueno, pero ahí estamos llegando aquí al Peñón de los Baños. Miren, ya tienen todo instalado. Ahorita están haciendo prueba de audio, video, iluminación, por supuesto. Está de estreno, por cierto, Sonido la Conga. Esta es la calle de Puebla y así. Este baile es por parte de la organización Camorras, si no me equivoco, la organización Camorras. Y bueno, apenas están aquí ya instalando todo. Ya tienen aquí el escenario, miren.